Japralangso along KSA Inglong po branch committee ke sengpon Lason si khai ing tholona longri pe klarlo nang pothepi en ponsi Japralangso along pini Karbi Student Association mate thi hekben KSA Inglong po aro e sompono Lakha ing korahini sarpathar constituency arlo non ki thormi oe kimia tomaphan mesen aking kam kache jorlin jiaphan purapini jakhong ni phai great rock arni Japralangso long Karbi lochorli asong aro amai sengpono Pinibangso KSA aro kipar Japon amai along BRC Dunmai pu nobin rong pipen mai charipon Bangso abaylong aluhia man pentiri pi kongchun bang Barnabas Killing Soro Singh be Assistant Financial Secretary Pinpo Teron Office Secretary Rajiv Lekte UP Difu RC Hebrilong Teron Deopani in Charge Pencheng Lokpen an man peng kedo adom chetongdon Pini KSA Inglong po aro keseng pon along KSA Japralangso Branch Committee President Subhas Timung General Secretary Sarbinong Teron VP Manik Singnar Financial Secretary Bikas Rongthar Public City Secretary Sarbinong Timung Atomaphansi Ingwai Ponno Lapen Kang Waipon Atengsi Japralangso KSA Team Sitami Kiklem Kedam Kimisen Jiaphan Pura Semi and Ponno Anparda Chophapon Alwi Sarpo Dumpen Kiklem Kedam Nang Ji Lapen KSA Alamo Than Pajir Mitikangsi Mai Misen Pen Pachunpon तो पिनी लदाक मीडिया कोटे तुम हसमे चोरपन परपेक लो पिनी नील तुम दाक Japralangso along नील तुम Karbi lochare song dak aro नील तुम पिनी के sengpon labang ke नील तुम dak pini sini तुम dak bipon lo dak cultural complex dak नील तुम IB long la sini तुम bipon lo la si la lot Karbenglong East Karbenglong lapen West Karbenglong नील तुम no mat ke branches active branches bang 216 branches lo lapen pini lapen rang son thaksi non नील तुम kedo hunon same non hedjong same langso long same nil tuma KSA long na chipok dun lo hadak same ni tum arore ni tum sengnam lo sonda thaksi pini same dak Japralangso ayut tum dak obe kimi tum loke charle ki thek share obe kimi tum methanga khai methanga alongri lopena methanga hawara farman alang tum amumar tum han loke charle bendang lo dak asona lang tum kang thu ponji phana lang tum isi keng kam na chijor lo selang le tum same nil tum central committee phan same lamnang pale lo dak regional committee bokajan regional committee atu men same ni tum han lam thenang pale lo je wadak ni tum Japralangso long same KSA Inglong po aro bang ke ni tum dak amhang pathek po ni tum sengpon po selang ni tum han lam thenang pale lo la so teng pe same ni tum same Karbi lochare song central executive committee hin same pini nang chitong dun lo dak regional committee bokajan regional committee pe same dana chitong dun lo ni tum dak lam the mesen ni tum khai farman longri longpat farman hempre ka farman same ni tum la pen ba so song la so se ki pangtang ponje farman same ni tum dak sing ki ji than pon nong lo la pen ni tum same sining the do lo dak Japralangso KSA non alang tum amhang pathek mai pu la pen kon chundang la pen kadok ko members ki tum same dak methang akhai farman methang longri methang hawara farman alang tum mesen mi et alang tum klemon po sinili ning tame thepon perfect lo alang tum same ke thek kire loke charli kadok ko students tum selang tum non ning isi ki bang peselang tum ladang ke kamna chi jodun aposine tum central committee pe same tum ning ke thepon do lo labang so hawara phan alang tum ke klem ke dam alang tum mesen mi et pen selang tum klem dam po sinili ning thepon perfect aprangsi media court tum han akiru pi pajorlo pini dak Japralangso cultural complex IB along people sini ditum kesing long po parja ponang kok bangkela bangke ni tu ake mangarji ding piglo sita me dang ni tum branch keseng iphan penang matha parsiklo sita me angbong olom asapo keklem kedam kasik sak do ka join ni tu dak achun ponong le delo sita me pini ke ningarong parpik lo je laso program bang laso formation bang ni tum ke pachun pon ame kar pon ke firstly ke central committee ke na chetong dun atum han akiru pilo somthak si secondly abang ke dak BRC be na ke rap ke to dun pen tu mata ninga klong be na akiru pilo News report Karbi Live